Kaki kanan, campur goyang, seret. Pait kanan, goyang, seret. Pait kanan. Tel dengan nyapu, saq lain tel dengan nyapu. Tiga, wah, lah sini, no, ben dia ke sini. Aku suruh nih. Lebih tel, lu, lu, apa? Ndek. Eh, ini masih kotor nih. Masih kotor nih, nih, nih. Ya, ya apa, Ran? Ya, anu nih, lele. Basah. Sapu bae ni lawang ni. Iya, gawean tiang. Ndeq bejoget sejelo, nyapu. Awiq. Aku rela hujanan. Ini mah calon istri yang baik ini, ini. Baik. Rajin. Iya, Pak. Di teras ni dah masih belas nurun. Balik, balik. Ya Allah, Ani, ya Allah. Husyana. Rame. Mempercantik diri karena Nah, ini mempercantik diri. Tinggal nyatok, nyatok. Lu bae jangan catok dulu, jangan kekeriting-keriting. Ini sudah enak nih, foto dulu. Putih. Ajari aku ya, dia nih, kenangku. Ya. Wah. Wah, nike. Joget sai tuh? Anu nih. Joget mbe, joget mbe. Sukerare. Desa Sukerara, Kecamatan Jonggat, Kabupaten Lombok Tengah. Dalem lolem ke. Apa rencana bentuk tuh? Lombok nada. Senyummu bagaikan angin perebaq lowong, nini. Kita nyanyi deh. Ikan leni. Lombok keras, bro. Dengan bebedak tempat dulu. Ning, ning, hey. Teparan gurih. Dengan botak, teparan gundul. Angkat, eh. Apa? Ndeq ku tao, ndeq ku jauq, nah. No, ayo, nah, ganggas, no, ye jauq, nah. Stop dulu. Masih baraq. Ah, ni bae nak wangkah aku ni. Halo, sampai berjumpa kembali, Alisa Megantara. Saya apa rencana? Lombok Nada. Kembali lagi bersama Lombok Nada. Apa udah kan? Ada kata-kata, baru kita Grogi, marani grogi. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Baiklah, kali ini satu single-single terbaru.